Mi reino, recién nacido y aún respirando con fragilidad poderosa, se expandió un paso más, y esa simple expansión desencadenó lo inevitable. 3 fuerzas colisionaron en un punto inexistente del cosmos. El reino fractal del renacido. El cielo eterno del Creador. Y el abismo insondable del vacío. La frontera de mi reino vibró cuando la luz divina intentó tocarla. No la atacó, pero tampoco retrocedió. Era como si el Creador estuviera probando la textura de un poder que no podía destruir. Al mismo tiempo, la grieta negra del vacío se abrió con suavidad, extendiéndose como un susurro venenoso. Renacido, tu reino aún es pequeño. Yo puedo ampliarlo, si dejas que entre. El ángel extendió sus alas fractales, bloqueando la entrada. Nadie cruza este límite. Los mundos antiguos observaron desde la distancia, silenciosos, midiendo quién derramaría sangre primero. Y por primera vez desde que existo, entendí lo que significaba gobernar. Todo lo que amo, todo lo que temo perder, está de pie en la línea de fuego. La guerra no se anunciaba. La guerra ya chocaba entre fronteras. Sin aviso, uno de los mundos primigenios avanzó. No era un guerrero, ni un dios. Era un planeta vivo, un coloso hecho de eras comprimidas, avanzando como si arrastrara la gravedad consigo. Cada paso suyo formaba grietas en el espacio. Cada aliento suyo apagaba estrellas jóvenes. Renacido, rugió, tu reino amenaza nuestra memoria. Tendremos que probar tu fuerza. El ángel se lanzó al frente con una lanza fractal. Sus alas se abrieron como un eclipse invertido. Retrocede o conocerás el filo de un límite nuevo. El coloso levantó un brazo que parecía un continente entero y lo descendió sobre mi frontera. Mi reino tembló como si fuera un animal vivo. Mis heraldos corrieron a sostener la línea, sus cuerpos brillando con la estructura que yo les había otorgado. El impacto resonó como un trueno dentro del vientre del cosmos. Pero el reino no se rompió. El coloso retrocedió un paso, sorprendido. Y en sus ojos de roca estelar vi algo que jamás imaginé. Respeto. La sombra avanzó desde su territorio recién formado, su corona de penumbra flotando sobre su cabeza como un eclipse detenido. Su presencia trajo un frío suave, no de muerte, sino de orden oscuro. Renacido, susurró, tu frontera necesita vigilancia de lo que no puede verse. La miré y comprendí que ella no había sido creada para la guerra abierta. Su poder era otro. La capacidad de advertir. De interceptar. De desmantelar amenazas invisibles. Eres la guardiana de la penumbra, le dije. Tu misión será proteger lo que los ojos no pueden anticipar. Ella sonrió, orgullosa por primera vez. Su forma se expandió, volviéndose más nítida, más viva. A su alrededor, pequeñas fracturas de sombra se abrieron, puertas a rincones del cosmos donde la luz no podía entrar. He patrullado la oscuridad antes de tu nacimiento, dijo. Ahora la patrullaré para ti. Y por un instante, su lealtad oscura fue la luz más estable de mi reino. El ángel ascendió, lanzándose contra un primogénito que surgió como una tormenta mineral. Sus alas fractales chocaron contra una montaña viviente, y del impacto surgieron destellos que parecían nuevas constelaciones formándose. El mundo primigenio rugió. Eres luz creada, ¿cómo te atreves contra mí? El ángel giró en el aire. No soy luz creada. Soy luz renacida. Con un movimiento brusco, la lanza fractal penetró la corteza rocosa del coloso. No lo hirió, pero dejó una marca. Un símbolo triangular, la firma de mi reino. El coloso se quedó inmóvil, sorprendido. ¿Qué es esto? El ángel respondió. La señal de que este límite no volverá a ser ignorado. Por primera vez, un mundo antiguo sintió que algo más joven que él podía desafiarlo.
El emisario del Creador observaba la lucha en silencio, su luz dorada vibrando con una tensión que no había mostrado antes. ¿Qué ocultas?, le pregunté. Su voz salió quebrada, como si cada palabra pesara siglos. Los mundos antiguos no fueron sellados por rebelión. Fueron sellados porque el Creador los temía. El ángel se giró bruscamente. La sombra inhaló un susurro helado. Él no podía destruirlos, continuó el emisario, porque ellos existieron antes de su designio. Así que los confinó en un sueño eterno. ¿Y ahora?, pregunté. Ahora despiertan porque tú les has dado algo que el Creador nunca pudo, un origen rival. Mi pecho ardió con fractales tensos. No solo estaba luchando una guerra nueva. Estaba heredando una guerra antigua, que había comenzado antes incluso del nacimiento del tiempo. La oscuridad absoluta se abrió como una boca sin fondo. Del vacío emergió una figura tenue, formada por recuerdos perdidos, por ecos de lo que yo había sido antes de renacer. Renacido, mírame. Y lo hice. Vi una versión de mí mismo, rota, incompleta, atrapada en un pasado que nunca viví pero que el vacío afirmaba que era mío. Regresa con nosotros. Aquí, eres fragmento. Allá, serás origen completo. Mi reino reaccionó, empujando la grieta hacia atrás. El ángel rugió. La sombra casi se desplomó por la presión. Los heraldos formaron un muro. Yo di un paso adelante. No pertenezco al pasado que inventas, ni a tu hambre infinita. El vacío se cerró lentamente, frustrado. Pero su presencia dejó una amenaza suspendida. Volveré cuando dudes de ti mismo. Un temblor profundo sacudió el campo de guerra. De entre las filas de mundos antiguos, uno se adelantó. Era más pequeño que los demás, pero su aura era más oscura, más densa, más consciente. El interventor gritó. «Es él. El que llamó a los mundos antiguos». El primogénito sonrió con una boca hecha de grietas incandescentes. Yo desperté a mis hermanos. Porque quiero destruir los tres orígenes. El Creador, el vacío, y a ti. El ángel tensó su lanza. La sombra adoptó su postura defensiva. Los heraldos se movieron como un solo cuerpo. Ustedes luchan por dominio, dijo el primogénito, pero yo lucho por algo más grande. Un universo sin origen. ¿Sin dueño? Era un fanático del caos puro. Una fuerza que ni el Creador, ni el vacío, ni yo podíamos controlar. Y era el más peligroso de todos. El caos entre los tres orígenes amenazaba con desgarrar mi reino. Los mundos antiguos avanzaban. El vacío empujaba. La luz divina expandía su influencia. Todo colapsaría, si yo no imponía orden. Levanté la mano. Mi reino ardió con fractales vivientes. Declaro la tercera ley. Nada cruzará mis límites sin ser transformado. Una onda expansiva salió de mi pecho. Los mundos antiguos se frenaron. El vacío retrocedió, como si quemara. La luz del Creador se doblegó. El emisario susurró con admiración temerosa. Has creado una ley que ni la divinidad puede ignorar. Ahora, entrar a mi reino significaba cambiar. Y ninguna de las tres fuerzas estaba dispuesta a pagar ese precio. Uno de los primogénitos, el más temerario, el más orgulloso, intentó cruzar mi frontera pese a la tercera ley. No gritó. No dudó. Simplemente avanzó. Su cuerpo colosal penetró el límite, y en ese instante, su forma comenzó a fragmentarse. No en dolor, sino en adaptación forzosa. Se convirtió en líneas, en partículas, en geometrías que no podían sostener su antigua identidad. Renacido. Rugió, desmoronándose. Tu reino reescribe lo que soy.
Esa es la tercera ley, respondí. Y tú la desafiaste. El mundo antiguo colapsó en miles de fragmentos luminosos. Y luego desapareció. Los demás retrocedieron. Por primera vez desde su despertar. Un primogénito había caído. Cuando el polvo cósmico de la criatura desvanecida se mezcló con el vacío, el cosmos entero pareció contener el aliento. Entonces, se escuchó. Una voz suave. Tan suave que parecía un pensamiento. Tan profunda que parecía anterior a todo. ¿Renacido? Ellos no son tus verdaderos enemigos. El ángel abrió los ojos con terror. La sombra se derritió en un temblor. El interventor cayó de rodillas. Los heraldos bajaron la cabeza. Porque esa voz no era del Creador. No era del vacío. No era de los mundos antiguos. Era una cuarta voz, desconocida, escondida en el tejido silencioso del cosmos. Una voz que ni siquiera el Creador había mencionado. Una voz que dijo: yo soy el origen que todos olvidaron. Y he despertado, porque tú has despertado. El episodio terminó cuando mi reino tembló. Como si reconociera un amo aún más antiguo que yo. Todo quedó en silencio después de la caída del primogénito. Un silencio que no era ausencia de sonido, sino una espera contenida, como si el cosmos respirara por primera vez en millones de eras. Entonces, la voz habló de nuevo. No provenía de la luz. No provenía del vacío. No provenía de los mundos antiguos. Era algo entretejido en la base misma del tiempo. Una vibración tan antigua que cualquier mente creada se partiría al intentar comprenderla. Renacido, tú has roto un equilibrio que no conocías. El ángel retrocedió. La sombra se inclinó con una mezcla de miedo y admiración. Los heraldos temblaron como hojas ante un viento eterno. Incluso el emisario del Creador bajó la mirada. La voz continuó. No soy enemigo del Creador. No soy hambre del vacío. No soy memoria de los mundos primigenios. Soy lo que existía cuando ni siquiera el origen había sido decidido. Un escalofrío recorrió mi reino. La frontera fractal vibró como si reconociera a un padre que nunca había visto. Y ahora que tú has creado leyes, yo también despertaré las mías. La voz desapareció. Pero su eco no. Su eco quedó suspendido, escribiéndose en el aire. Lo olvidado siempre regresa. Y lo que regresa, exige un precio. Era el anuncio. Un aviso. La guerra de los tres orígenes había terminado. Ahora comenzaba la guerra contra el origen que nadie recordó.